Hello guys, welcome to channel. It's me and myself, whatever. Finally हम लोग नदी में पहुंच चुका है. Let me show you the view and this is my outfit for today. Let's have fun guys. Stay tuned. Okay, this is the river. हम लोग अभी ऊपर जाना होगा. Finally, I reached at the view. Let me show you. This is the view. वहाँ में मेरा बाइक है. क्या बड़ी हो गई. वाह. So beautiful. कुछ नहीं ना. ये हमारा पापा जाते हुए हमारे खाना को लेके एक दो बुक के चप्पल पलते हैं. ये है मुर्गी. इसको हम अभी खाएंगे. टेस्टी. चलो बताओ मुर्गी जी, आज आप तो मरने वाले हैं. कितने? दो मुर्गी भरपेट खाएंगे. Oh my god, the view is so beautiful, you know? Like, wow. Acting to the oh my god.